Kan zot pou lir Koran, zot pou trouve plizier plas dan Koran pe adres a nou par leterm nou, nahnu. E ou pou trouv enn plas dan Koran, dan sapit 20, ayat, verse nimero 14, kot Allah ti adres avek profet Mose, Mousa, e finn dir li, "Ana, ana, mwa." Kifer ena ladiferans? Kifer, e isi pe dir ana, mwa, avek lot plas pe dir nahnu, nou? Se enn kestion ki mo finn poze semenn pase, mo finn dir tou bann sek, al poz bann savan, al dimann zot, kifer ena nahnu? E zot pou trouve, zot pena repons. Ziska prezan, okenn zot bann savan, zot pena okenn repons. Aster al feyte zot bann liv, bann liv zot bann savan, zot bann awliya, zot bann alim, mufti, sheikh, al get zot bann liv, kouma bann la finn explik sa? Zot finn explik ou, dir nou, se Allah an respe, Allah so bann atribi. Aster mwa, mo pou al prouv zot dan Koran laverite, le vre verite. Mwa, mo finn dir zot kan nou ena parol le Tout-Puissant avek nou azordi, profet Mose, Mousa, pou li al konbat kont Faraon, li ti bizin bann mirak. E azordi nou ena le mirak. Le pli gran mirak avek nou, se parol Allah, parol le Tout-Puissant, e mo pou prouv zot dan parol le Tout-Puissant laverite, kouma li ete. Premierman, li bien inportan pou zot konpran vre lord divin, vre lord Allah so order, Allah so lord, kouma li ete vremem. Parski sa lord la finn fini perdi, hein, finn fini perdi. Se pa lord la ki pe swiv azordi. Lord, vre lord Allah. Ok? Allah wahid. Allah tousel. E sa, ou pou trouv li, referans, ou get dan Koran, sapit 2, vers 285. Ok? Swa zot aksepte sa lord la, zot aksepte sa verse la, ouswa zot dir fran, zot pa swiv Koran. Sa ki mo pe rod, sa ki mo pe, oubien zot vini, zot dir, "Ah wi, be nou finn devie depi Koran, nou pa swiv Koran, nou." Zot ena pou dir, "Ah, ok, se parski nou ki vre lezitim eritie Koran, se nou, mwa. Mwa, mo vre eritie Koran, se mwa." Me bann la non, parski zot pa konpran. Zot pa konpran Koran. Ok? Lao nou ena Allah wahid, Allah tousel. Ok? Deziem kiksoz ki nou bizin amenn iman, dir nou amenn iman lor malaika, bann anz. Malaika, bann anz. Apre, trwaziem kiksoz ki dir nou amenn iman, amenn iman lor revelasion. Revelasion, pa fabrikasion, revelasion. Ok? Amantu billahi, alone, hein? Billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. E answit, nou bizin amenn iman lor bann rasoul. Lor bann rasoul, depi koumansman, ena profet Nouh, Noah, ena profet Ibrahim, Abraham, ena profet Mousa, Mose, ena Daoud, David, ena Isa, Zezi. Apre, dernie, ena profet Mohammad, Khataman Nabi, dernie profet Mohammad. E answit, toutswit anba ki dir, "La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi." Nou pa fer diferans ant okenn so bann rasoul. Zot kone, le pli gran savan ki existe, mem depi azordi, le pli gran savan konsernan ideolozi Allah, se Iblis, Shaitan. Iblis, Shaitan, li ena bann stratezi ki li servi. Sa bann stratezi la, kan li finn trouve, li finn marse, li net copy-paste, li servi mem stratezi pou tou relizion, li finn fer parey. Kan li trouve ki ena bann profet finn vini, sa bann profet la vremem zot mesaz tro for, mesaz la tro for, kan zot finn kit revelasion avek nou, lerla ki stratezi ki Satan servi li? Satan servi enn stratezi kot sipoze ena Allah wahid isi, Allah tousel, Dieu seul. Ki li fer? Toutswit kouma Zezi finn fini vini, finn konplet so mision, hein, konplet so mision, bon, finn prouve ki li konplet so mision, li. Zezi finn fini konplet so mision, e answit li finn ale an Kashmir. Mo pou explik sa an detay, prev dan Revelasion. Li finn al an Kashmir apre. E lerla bann, ki Satan fer, Satan trouv so mesaz vremem tro for. Lerla Satan li dir kouma non, be Zezi egal avek Allah, fer li vinn fils de Dieu. Ok? Aster, kan dernie profet finn vini, Khataman Nabi, profet Muhammad finn vini, finn konplet so mision, li finn konplet so mision, hein. Mwa, mo dir konplete, pena personn ki pou vini apre. Li finn konplet so mision, li finn kit enn liv ar nou an eritaz, li finn kit sa liv la an due forme. Letan Satan finn trouv sesi, li finn trouve, be mintnan, kouma pou atak sa mesaz la tro for, se bizin atribie profet Muhammad egal avek Allah. Me la, se ki ou fer enn linzistis. Ou dir non, tir Zezi egal avek Allah, me profet Muhammad egal avek Allah. E ki, dan Koran ki pe dir nou? Dan Koran pe dir nou kouma? Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Aster mo pou al explik zot kifer ena nou dan Koran. Ok? Bon, sapit 19, vers 63, ok? Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Zot lir sa, li sapit 19, vers 64, zot lir 63 avan, zot pou trouve kot li pe vini, pe explik nou, nou. Li dir nou. Apre, answit, ki li vini, li dir, nous ne descendons que sur l'ordre de ton Seigneur. Zot pe trouve, se enn lot personel ki pe adrese la. Dan Koran, se enn lot personel ki pe adrese, pe dir ki nou desann par l'ordre de ton Seigneur. Ou trouve dan Koran e dan sapit 2, vers 163, pe dir, La ilaha illa huwa. Pena okenn Die exsepte li. Savedir enn lot personel ki pe adrese, pe dir pena okenn Die apar li. E kan ou trouve dan sapit 2, vers 97, anz Gabriel vini, anz Gabriel, li vinn revel lor leker profet, dernie profet Mohammad, par permision Allah. E dan sapit 6, vers 3, ou trouve, Wa huwa Allah fi as-samawat wa fil ard. Se li, se li, ki adres enn lot personel, li. Ok, nou kontigne, sapit 19, vers 85. Yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-Rahman wafda. Le zour kot nou pou rasanble bann muttaqin. Muttaqin, bann la pa'nn konpran muttaqin, taqwa vedir bann conscious, bann ki finn pran konsians. Muttaqin, se bann ki finn pran konsians, e nou pou rasanble bann ki finn pran konsians anver le Tout-Puissant. Ok? Zot pou trouv dan sapit 37, vers 165, parey, e sapit 15, vers 92. Sapit 15, vers 92. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Par to Rabb, par to Met, par to Met, sertennman nou pou poz zot kestion, zot tou, ajma'in, zot tou. Nou pou poz zot kestion, nou. Nou se ki? Aster nou revinn dan sa lot ki mo ti explik zot la. Ok? Allah, li existe dan enn reel, kun fayakun. Allah li indepandan, li pa depann de nanye. Me isi dan lord de bann malaika, ou pou trouve ena bann records, ena bann records ki bann anz records. Allah pa oubliye li. Me record se deroule dan lemond de bann angelic beings, record pou ki maintenir sa order la. Ok? Ou trouve dan lemond de bann angelic being, ena Lawhin Mahfouz, ena tablet preserve, ena tablet prezerve. Ladan ena bann komannman ki Allah finn fini mete, bann anz, zot tradir li dan lang bann profet, zot vinn revel atraver profet, lor bann profet. Lerla mem ki nou desann. Zot pran revelasion, zot desann, zot vinn lor bann profet. Nou se ki? Se bann anz. Partou kan zot pou al gete, zot pou trouve nou, kan pe explike, nou se bann anz ki desann par permision Allah, definitivman. Ena bann mesaz ki dan langaz seles, ki dan langaz seles, hein, celestial angelic language. Kot bann la dekod sa bann mesaz la, e zot vinn revel li lor bann profet. Zot pran bann revelasion, zot vinn interpret li, e zot vinn revel li lor bann profet. Nou dan Koran se ki? Nou dan Koran se bann anz, bann anz ki desann par permision Allah. Mo pou bizin explik zot an bien detaye. Anfet, mo ti pe plan pou sa lane la, mo travay, mo met debout enn studio konplet avek tou bann lekipman, avek bann prozeksion, bann lekran, tousala, pou fer bann meyer prezantasion. Me vwala, bann dimoun finn pous mwa, finn pous mwa ki mo bizin vini pou vinn koz laverite aster. Mintnan, mo trouv laverite la, boukou dimoun pe akeyir laverite la. Partou kot mo pe ale, mo pe tann sa verite la, bann la pe koze. Bon, akoz sa bann verite la ki zot pou bizin vini, zot pou bizin vinn amenn zot laenn. Kouma zot pe dir, zot pe bizin vini, zot vini, zot pran bom, zot vinn avoy lor dimoun, zot pe dir bizin sharia. Non, finn ariv ler pou zot reflesi. Swa zot retourn ver mesaz Allah Wahid ki trouv dan Koran, swa zot dir fran ki zot pa aksepte Allah Wahid e zot pa swiv Koran. Zot pa finn konpran Koran. Parski la, mo amenn enn lot pwin ankor avek zot la. Mo finn explik zot kler avek kler, avek bann prev kler. Ok, prosenn semenn, mo pou amenn enn lot pwin ankor pou vinn explik zot larealite ki trouv dan Koran ki bann la pa finn konpran. Salam, peace.